selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ayang thansa se, chwng buphang phangsani bedek bupra. Phaibaidi baksa khe, riyalainai thansa khe, Tripura hamani sinimungno pilainai. Phaibaidi baksa khe, bwskang thangnai thansa khe, Tripura hamani bahai motom salainai. Tala thukiri horo, nokhano chwng sari, chwng chini hano mwchang rwlaina. Kiching hamjakma tei chubalaima bai, chini hamano kung churilaina. Khano manjui, kebengmungno norwi, thinangni bagwi yapri selaina. Yak bai yak romwi, swmai tangwi, khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ayang thansa se, chwng buphang phangsani bedek bupra. Phaibaidi baksa khe, riyalainai thansa khe, Tripura hamani sinimungno pilainai. Jemo kaisa identity, tai bini je chini rignai borok kan thangkha hwnkhe, Jamatia bar kan thangkha hwnkhe, bo jotono obak na bagwi sa. Aswk naithok culture, aswk rich culture, borok kwmai tong. Kobo chwng tini show khai mankha, jeta i Tripura rajyoni je oro indigenous rok boni jotesto basa tongo, culture tongo, bini identity tongo. Obo chwng tini kaham kheno flourish khai tong mankha. Tini oro ni si- Chwng himte himte chini o bazar je chomni, ayang je lampra chomni a jaga thangwi chwng mo pailainai, chwng naithok khe chwng himlai jotono discipline ni bagwi chwng himlai chwng pailainai. Hambai living khai tongo, himlai chwng sara thangkhai saimano tini hai dino prai 7000 language, mane 7000 language sanai rok tongo jeta chini omo hai ekta indigenous group. Tai prai tongo chini cultural omo hai tongo 5000 group hai cultural chini tongo identity gwnang tongo. Omo emon ekta important de chini bagwi je omo hai indigenous de rokni rights, bini je odhikar, bini bhasha, culture, tradition romwi narwkna bagwi kaisa preservation khainani bagwi no UN o declare rijago jeta i o ha-o je borokni indigenous rokni kaisa belai obodan tongo, ar borokni tradition belai riches, omo hai khe saimanna bagwi no tini chwngbo haino o hani Tripura hani je indigenous obo tini proman je oro hani Tiprasa rok chwng tini chini indigenous bai khaiwi omo sudu Bharat Takarjala o simi khaijagwi tongya, sara Tripura ni protekta jaga o no tini World Indigenous Day chini cultural chini norok jotono nukha chwng naithotok khe chini cultural show chwng khai tongo. Kwbangma jagao chwng nukha chini agini kanmung, chamung, chini joto kisu tradition chakhwi, mukhwi, omo hai rok chwng tini onek jagao exhibition bo khaio. Ar chini bhasha, culture chini nukha norok rignai Jamatia bar kanjak, joto jani dress bai khai phaijak tini o jagao bo haino. Amoni bagwi chwng omono protek bosor no chwng taibo kaham kaham khai chwng twlang thangna bai uansugo. Norok sio taklai chini je theme, protek bosor no theme change wngwi tongo. O theme rokno chwng kaham khe follow khaiwi chwng bwskang dino chini je indigenous right, je taklai chwng saiman je forest, je indigenous thani je forest je land tongmani, o land of preservation khainani bagwi indigenous borokni belai kheno o jagao obodan tongo. UN o jokhon 1954 o proposal kakha jeta indigenous rokni borokni tradition, personal culture khai hwnwi. 1993 o obo UN o je resolution najago je 49, 214 je article wngkha o jaga resolution najago. Hwnkhe obo actually 1994 ni simi no sikriti rijakha je UN o. Hai phano obo emon ya je protek bosor no palai phaio am haiya. Kunu kunu jaga o palai, kunu kunu jaga palai jaya wngo. Hwnkhe Tripura o omo actually 1994 no omo declaration rijakha je protekta 9 August no je World Indigenous Day, ek je International Day of the World Indigenous People. Hwnkhe omo hai kheno je omo UN o declare rijakmani obo 1994 ni simi rijakha. Hwnkhe tini bai bwswk khna nok nai. Hwnkhe hai phano bono socheton wngyani bagwi obo kisu buinsa aulo karjagwi thangkha. Hai phano chwng je prai no nugo 1994 wngya phano 2001 2 rokni simi kintu obo aste aste chwng oro probab aste seminar khaite khaite se tini o jaga phai sokphaijak. Tabuk khe sara Tripura o no je World Indigenous twiwi chwng joto tabuk aware wngkha. Je indigenous right no twiwi, indigenous basa culture no twiwi, chwng joto no tabuk chwng show khai tongo, obo chwng belai kha tongthogo, ebong proudly chwng sai mano je chwng bo o swngcharni, o hayungni indigenous je kaisa borok, obo chwng tini kaham kheno srai se sai mankha, ebong Tiprasa jotono sai mankha, norok jotono sio, chini je basa, o culture, Tripura rajyoni basani je, bini je culture, o belai rich kintu, obo prai kwma